Hristos voskres! Hristos dirildi! Hristos anviat! Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza, angıları baalı Samaränka aftasınnan hem dä Ayozlu büük zeet çekän İrina Makedonskiyni anmak gününnän, soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Daniel. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Daniel, hem dä çok saa olun, ani herzaman kabledersiniz bizi bu dua evinä, da biz hazırız birär meraklı, faydalı hem dä lääzımnı herbir can için programa, maasuz annadêrız hem dä savaşêrız annatmaa hepsi ayozların yaşamalarından birär işçik. Hristos dirildi. Paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, saa olun, ani çaarêrsınız, gelersiniz. Çekedelim Allahın yardımınnan. Allah korusun bizi. Bobanın hem Oolun hem Ayoz Duhun koyduğundan. Nicä bileriz, boba Daniil, Paskelänın beşinci aftasında ortodoks kliseleri hem dä yaşayannarı akıllarına getirerlär İisus Hristosun buluşmasını Samaryankaylan. Hep ölä bu afta sayılêr Samaryan aftası. 2023-üncü yılda bu gün tutulacek gelän pazar günündä, mayın 14-ündä. Söleseniz, kaçta çekedeceklär paalı dualar gelän pazar günündä bizim Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä? Bizim soborumuzda her pazarlar günü slujbalar gider biraz başka türlü, nicä afta arası. O gün, pazarlar günü, bizdä olêr saat 7-dä akafistlär ayozlara, angısını biz anêrız bu afta. Hem dä sora da olêr çaslar, hem dä slujba çekeder 1 saat 8 için. Siz nicä uje açıkladınız birazcık, ani bu yıl mayın 14-ündä düşer Samaryan aftası, angısını biz klisenin kiyatlarına görä, klisenin aftalarına görä, o düşer her yıl Paskeleden beşinci afta. Da o gün biz karşı ederiz hepsindän bu Samariya gününü. Klise kiyatların yazılarına görä, dönüp İudeyadan Galileyaya, İisus Hristos üürenicilerinnän geçärdi Samaryandakı memlekettän, durgundu bir pınarın yanında, angısı kazılıydı Yakovlan, Sinema kasabasında. O vakıt Samariyadan bir karı geler su almaa. İisus Hristosun üürenicileri sa o zaman gitmişlär kasabaya imelik satın almaa. O zaman İisus Hristos danıştı samaryankaya yalvarmaklan: "Ver bana su içeyim." Rubalardan ya da laftan tanıyıp, ani ona danışêr iudey, samaryanka şaştı. İudey olup, o isteer ondan su içmää, bilip, ani iudeylerin hiç yoktu gözleri görsünnär samaryannarı. Burada siz uje biraz açıkladınız, ölä söleyecez, o Samariya gününü, angısını biz o günü karşı edecez. Dooru, bunu bizä açıklêêr, ilktän sölemää, bunu açıklêêr bizä Evangeliya, angısı yazêr o günü, söleer, ani Hristos o erä geldi diil caba. O geldi, biler, ani lääzım çaarsın bitki günä herbir insanı inana deyni. Da o gitmeer kendi, ölä söleyecez, İudeya, neredä onu bekleerlär, ani tutmaa. No o gider oraya, neredä insannara lääzım, ölä söleyecez, ani işitmää Hristosun, Allahın lafını. Var nicä sölemää burada taa bir, ölä bir gındu, ani Hristos söleer burada su için. Var nicä sölemää, o gitti o erä, neredä az su vardı toprakta. Angısı er, angısı az su çeker, açan geler su dökmää, to o çeker pek çok su. Tek Hristosun lafı da, var nicä ölä sölemää, geldi oraya, nicä te o kuru erä. Ani neredä Hristosun lafları taa geçilmedilär, işidilmedilär. Nasıl bilärdilär, işidärdilär Hristos. No bilmedilär, o ölä büük prorok, ani o biler okumaa, görmää insanın yaşamasını, nicä biz gördük bu Evangeliya Samariyanın yaşamasında. Dooru söledin, o geldi o Samariya, Sihar taraflarına. Yanında vardı bir pınar, angısını yaptı patriarh İakov. Da o geldi, geldi üülen vakıdında. Da karşı etti orada samariyankayı, angısı çekärdi su üülendä. Da Hristos çekti onunnan lafetmää. Da o samariyanka gördü, ani o diil prosto adam, o diil o insan gelsin, ne suydu İudeyadan, ne su üfkeylän, no geldi, ani görmää, çevirmää bu insanı, samariyankayı. Da o açan laf laftan çekti biri-birinä lafetmää, to gördü, ani o açıkladı bütün onun yaşamasını. Sordu on, kim senin bitki adamın? O dedi, bendä yok, yok bendä adam. Da Hristos dedi, ani dooru sän söleersin, sendä yok adam. Çünkü sendä vardı beş adam. Вот, bununnan o samariyanka gördü, ani o prorok, angısını da Hristos öteyä dooru açıkladı, ani onun adı Hristos. Ondan Hristos, o samariyanka gider dä çaarêr hepsini, ani gelsinnär dä, вот, görsünnär Hristosu. Burada taa bir iş lääzım sölemää. Neçin Hristos gerek именно yapêr bizä, ölä söleyecez, verer bizä düşünmää, neçin suylan o kendi laflarını katêr. Çünkü ölä baktıynan bizim yaşamamıza, bizim insannarın, insan telo, вот, güüdesi, on orada var 80% suylan. Da если insan içmeyecek su, то, считай, можно sölemää, ani o yaşamayacek çok. Te burada da biz lääzım annayalım, ani Hristosun lafı da var te o учение, angısı insan yaşamakta yakışmêêr yaşasın kendi yaşamasını, işitmedän Hristosu. Вот Hristos geler, verer bu kendi üüretmesini, verer bizä, brakêr bizä Evangeliyasını. Ama biz, te o kuru toprak, çekelim onnarı da savaşalım kurtarmaa kendi canımızı. Pek dooru söleersiniz, boba Daniil, saa olun, ani açıkladınız bizä samariyankanın yaşamasından birazcık, ilerlederiz programamızı. Samariyanka annamadıydı Kurtarıcıyı, annamadı, ne bu diri su, nedän sora sordu İisusa. Neredän onda diri su var, neçinki onda hiçbir şey yok, neylän su çıkarmaa. Pınarsa pek derin. Sanki sän taa büüksün bizim bobamızdan İakovdan, angısı kazdı bu pınarı, kendisi dä ondan su içti, onun uşakları da, hayvannar da. O zaman Allah verer ona taa büük annamak da söleer: herbiri, kim o içecek bu sudan, onu genä suya çekecek. Ama te onnar, kim o içecek o sudan, angısını bän verecäm, olacek onda su sızıntısı, angısı diveç akayacek. Hristos danışêr herbir insana kendi bu laflarınnan. No biz, neçin insannar, tutêrız kendimizi pek sıkı, çetin, пока dik, пока bizimnän bir şey olmêêr. Açan bizimnän bir şey olêr, o zaman biz çekederiz işitmää Hristosun laflarını. O zaman biz çekederiz Hristosun laflarını, açan okuyêrız Evangeliya, o zaman biz onu taa pek duyêrız, çekeriz. Da biz, açan Hristos söleer, ani te bu, o sudan, angısını biz içeriz şindi, da biz doymayacez ona. No te o su, angısını bän vereyim, da siz ona, te ona doyacenız. O te bu biz lääzım, herbir insan lääzım annasın bu lafları. Annamasın, ölä söleyecez, иллюзорно, или nicä, так, мысленно как-то. No, fikircesä. Fikircesä, da. No, annasın onu, nicä var, nicä şindi, nicä, ölä söleyecez, правила. Çünkü o laflar, angısını Hristos söleer, o söleer, ani acıyarak canını bizä, herbir insana. Ani biz geçirmeyelim kendi vakıdımızı burada dünnedä boşkana. No, savaşalım görmää klisenin laflarını, görmää Hristosun laflarını, Evangeliyanı da yapışmaa, danışmaa Hristosa. Boba Daniil, saa olun, ani buldunuz bu ikonu, İisus Hristosun Açan buluştu samaryankaylan, istärdim birazcık annadasınız bu ikonanın istoriyasını, yakışarsa da. Если biz bakacez te bu ikonaya, biz göreriz orada nicä te pınar, ilk pınar, hem göreriz samaryankayı, hem dä Hristos, angısı oturêr. Samaryanka, angısı geldi almaa su. No, te biz söledik onun yaşamasını, samaryankanın, no lääzım sölemää taa bir, ani ondan sora samaryanka oldu hristianka, da aldı ad kendinä Fotiniya. Nicä предание, bobalar söleerlär, adıydı onun Fotiniya. Если biz çevirecez слова Fotiniya, то перевод çevriler nicä Svetlana, nicä свет. Şafk gibi. Şafk, da. Moldovan dilindä Luçika, Luminiţa var adlar. Te Hristos da geler te bu, verdi bu karıya, ölä söleyecez, samaryankaya o ad Fotiniya, angısı o da, ani bişeydän, o günahkär insandı. No o da savaştı kendini yaşamanı götürmää ölä nicä bir şafk, angısını şafk eder herbirine. Da çevirdi, onun kendisinnän çevirdi, çevirdi kendi çocuklarını, angıları vardı genä hristianlar, genä kablettilär zeetlerini Hristosun adına deyni. Çevirdi o Sihar, o tarafından yandıydı kendi Samariya. Da o biz göreriz, ani Hristos gelmedi bu prosto bu pınara. No geldi göstermää, ani o var hepsinä, hepsinä var. Nicä samaryankalar, nicä iudeylär, o bir Allah. Nicä bizdä dä то же самое, ani var o bizim Allahımız, hepsimiz. Yok деление, нация, ne söleyecez, moldovan, gagauz, ukrain, hepsinä deyni Hristos bir, o bir Boba bizim. Boba Danil, ozaman nicä bän annadım, hem dä dooru annadıysaydım, mayın 14-ündä gelän pazar günündä Svetlanalar var nasıl baksınnar kendi ayozun gününü. Fotiniya o günü, biz başka günü tutêrız. Tutêrız başka günü, dekabr, Fotiniya başka günü, diil pazar günü. Bu gün ayırı çıkêr. Ayırı, da. Annadım. Bu gün biz sadecä bu евангельский сюжеты naşı var. Ani biz Paskeliyadan sora görelim, ne Hristos yaptı kendi yaşamasında. Ne o savaştı üüretmää derindän kendi учениясını. Diil ani sadecä kurtarardı kimseyi ili savaşardı şeytannarı kimdänsä çıkarmaa. No именно kendi üüredisini, ölä söleyecez, учениясını braktı bizä te bu сюжетtä, евангельский сюжетtä. Halizdän bu ikonada resim, o olay, angısı geçti çok asirlär geeri, neredä İisus Hristos buluştu bu insannan da pınarın yanında, o bundan istedi sölemää, ani elbetki bän çaarêrım diil sadecä bu karıyı, ama hepsicinizä gelin, dönünüz, bir zaman diil geç vakıt dönmää, inanmaa. Benim suyumdan, angısını bän sizä vereyim. Angısını bän dä, siz ozaman istämeyeceniz başka su içmää, angısı diveç akacek. Bu pek derin fikir. Hep ölä, boba Daniil, nicä bileriz, her yıl mayın 18-indä ortodoks hristiannarı anêrlar büük zeet çekän ayozlu İrina Makedonskiyi, slavyankayı, angısı duudu ilk asirin ikinci payında. Bobası Likeniy çorbacıydı Migdoniy kasabasında, Makedoniyada. Küçüklüündän taa İrina inandı Hristosa, bakmadan ona, ani ana-bobası iudeydilär. Bir işik var nasıl annadasınız onun yaşamasından da, çünkü çok meraklı, çok derindän yazılı klisä kiyatlarında onun yaşaması için güüdän tikinnener, açan sän okuyêrsın, nelär geçirmiş zavallı bu insan. Dooru sölediniz, ani çetin annatmaa ayoz İrinanın yaşamasını. Ani o duudu, ani o ilktän slavyankaydı, duudu Migdoniya taraflarında, bobası Makedoniya taraflarında, a bobası, angısı vardı ad Likeniy, vardı bir insan, zengin, inansız adam, ama vardı o правитель, onca orada Migdoniya taraflarında, o, ölä söleyecez, o büük adamdı, angısı orada vardı. Da İrina, ayoz İrina, çeketti üürenmää. Onun vardı bir üüredicisi Alipiy, angısı gelärdi da üüredärdi onu naukaları, bilgileri. İ te bu Alipiy vardı bir hristian adam, da o hep üürederäk annadardı hristiannarı, naşey onu yapêrlar, nicä geçirerlär, annadardı Hristozun yaşamasını, nelär o geçirdi. Da Ayoz İrina bir kerä söledi ona, o Alipiyä, ani o sölesin, naşey o var, angısı onun pençeresindän geler kuş dalcaazlan, olivkaylan, naşey o var bir garga, angısı geler nesteylän, yılannan, hem naşey o var bir oröl, angısı geler genä o pençe setinä. Nesoy bu nişan? Nişan, nesoy var bu nişan, angısı geler bu o kadar nestelär. Ozaman o Alipiy söledi, onu esapladı, açıkladı, ölä söleyecez, bu hepsicii nişannarı. Ani o bilsin, ani o kuş, angısı geldi, o var nicä bir onun dobrodetelä, o nestän, İrinan, angısını o kabletti krişeniyadan, smireniye, любовь. Вот ona hepsicii var, onun taa krişeniyadan. Sora söledi, ani naşey o var o oröl, angısı geldi. O söledi, ani te o var, te o büük üüredici, naşey var, kableder učeniye, te hristianstvo, naşey üüreder. Sora annattı, ani te o garga, angı getirer yılannar, o var genä te bir nişan, angısını lääzım geçirsin zorluklar bu muçeniţa İrina, çok zeedän bir İrina. Da ozaman o İrina gitti, oldu hristian da kabletti vatizlii apostol Timofeydän. Apostol Timofey dä vardı uçenik, apostol Pavelin uçenii. Da biz göreriz, ani burada te bu, ölä söleyecez, преемственность, nicä dooru açıklamaa Hristozun yaşamasını, Hristozun annatmaa, nicä yaşadılar hristiannar ilk yıllar. Apostol Paveldan geçti apostol Timofeyä, apostol Timofeydän dä geçti zeedän İrinaya. Biz öteyä dooru göreriz, ani ayledä o bir, angısı vardı inancı bir insan. Da açan gördü bobası da çeketti, siz açıkladınız biraz, ani Likiy dä çeketti biraz inanmaa hristiannara. No sora oldu te o, ölä söleyecez, переворотный момент o yaşamasında, açan o istämedi, istädi, ani istämedi olmaa hristian, çeketti gülmää kendi kızını. Da onu te bir beygir durardı, hepsi beygirlär durardı. Da o beygir çeketti onu, ne istetti onu, çüt ne öldürdü. Birazcık taa öteyä dooru biz annadacez bunu taa geniştän. Şindi benim sıradakı soruşum, afedin, boba Daniil. Klisä kiyatların yazılarına görä, büük zeet çekän ayozlu İrinayı vatiz etti apostol Timofey, apostol Pavelin üürenicisi. Düşünüp, adamaa deyni bütünnä kendi yaşamasını Allaha, ayozlu İrina atıldı evlenmektän. O hiç istämäzdi işitmää, ne söleyecez, adam tarafları için, delikannı çocuklar için. O bildi, ani isteer kendi yaşamasını bütündän adasın Allaha, kurtarmaa deyni kendi canısını. Ne dä yaptı. Biz lääzım söleyelim taa bir moment, ani te o üüredicisi Alipiy, açan söledi ona, ne var bu kuşlar, angılar gelerlär pençe setinä, da söledi, ani sän evleneysin, ölä söleyecez, Hristoslan, angısı var bizim klisemiz, angısı var taa büük, ne kadar burada bu erdä, ölä söleyecez, yaşamak. Bu senin güvän. Da, senin güvän, angısı var, taa büük, ne kadar bu erdä var bu yaşamak. Üürenip hem annayıp taa derindän hristian dinini, ayozlu İrina çeketti inandırmaa ana-bobasını, gitsinnär hem olsunnar deyni hristian. Bobası Likiy sa ilktän pek atin seslärdi kızısının annatmalarını, laflarını, nedän sora yoktu gözü görsün onu. Birdän nasıl o seslärdi, meraklandı da, sora ne ona oldu, birdän çevirdi kendi fikirini, yok oldu, tünä nicä sölemää, ani gözü yoktu görsün onu ileri dooru. Da açan ayozlu İrina atıldı baş iiltmektän idollara, bobası sıbıttı kızını beygirlerin ayakların altına. Beygirlär sa gittilär Likiyanın üstünä, çiynedilär onu ölüncän. Açan ayozlu İrinanın dualarınnan o bobası döndü yaşamaya, deyecez, dirildi, ozaman bobası kendisi inandı Hristosa, bütün onun aylesi hem dä taa 3000 kişi. Ne soy lääzımdı bobası götürsün kendisini, söleyecez, diil dooru, ani kendi uşaasını zeetlerä vermää, büük zeetlerä atmaa beygirlerin ayaklarının altına. Ama o düşünmedi, ani o beygirlär gitmeyeceklär onun üstünä, ama geleceklär onun üstünä. Ne dä oldu halizdän. Ne soy şaşılacek işlär bunnar boba Daniil. Bu gösterer bizä, ani bizdä az var inan. Var nicä ölä sölemää, ani bizim yaşamamızda da şindi bilä o işlär olêr. Bekim başka türlü, no ona da olêr şindi. İnsan, angısı inanmêêr, ili istämeer inanmaa, ölä söleyecez, Hristosa, Hristosun laflarına, o sora onunnan yaşamakta nasıl olêr. Bu diil işlär islää. No kimär kerä ölä olêr, ani başka türlü diil, başka türlü Hristos gösterämeer, ani sän lääzım inanasın ona. Ölä söleyecez, te bu Likiyada hep ölä oldu. İlktän şaş geldi o laflara, naşı gelärdi, annadardı İrina ona. Da o meraklandı onnara. A sora o gördü, liba naşısı oldu orada onun yaşamasında, ani onu çevirdilär geeri o yazıçnik inana. Burada biz göreriz, ani beygirlär açan durdular hepsicii, yapmadılar bişey. Ama birisi aldı da çeketti, paraladı o Likini. O gösterer, te bän nicä söledim, ani o gösterer, bizdä ani var az inan. A inancı insan naşı yapêr bu, o vakıt, açan kimäsi prost? O alêr da dua eder kimisi için, başkası için. İrina o moment, açan gördü, ani bobasını o beygir çiynedi, o aldı da çeketti dua etmää. Da o adam kurtarıldı. O, söleyecez, ölä ölümdän, inansız ölümdän. Da sora o gördük yaşamasından, ani o geldi Hristosa, geldi da inandı Hristosa. Hem diil sade o, inandı taa 3000 kişi, angısı vardı o taraflarda. Bu bizä açıklêêr, biz, nicä bän söledim, ani bu kimär kerä biz, ölä olêr, ani bizim inanımız pek cıba, pek yufka. Da o inanamêêr akılca ili bizim inanınca, o inanamêêrız bitkiyädän. No bu lääzım inanmaa Hristosun, Allahın kuvedinä. Da ozaman biz, da te bu primer, angısını biz dä büün, ölä söleyecez, annadêrız, İrina, muçeniţa İrina bizä gösterer, ani lääzım inanmaa Hristosa, Allaha. Da hepsi olacek ii. Çoyu insannarın aralarında söleerlär, taa bir sıra göräsin, ne kadar 100 sıra işidecän. Halizdän söleyecez, ani te bu hepsi olaylar, angıları oldular, söleyecez, ilk asirdän bu yanıdan taa Allah bunu maasuz yaptı, deyni hepsi insan görsün, diil sade işitsin, ne kadar onun büük kuvedi var. Da insan pişman olsun kendi yaptıkları için da dönsün Kurtarıcıya, gitsin Kurtarıcının ardına. Bekim gidämeyeceklär, bekim yapamayacez, nicä deerlär, hepsicini, ne yazılı kiyatlarda, nicä üüredersiniz siz. Ama savaşmaa makar ki bir eşik benzemää. Kuvedimizä görä. Biz, açan annadêrız herbir, ölä söleyecez, zeet çekennär için, angısı var rus dilindä muçeniklär, to, esli biz çevirecez o lafı grek dilindän, to nicä var martirios, то есть свидетель. Свидетель, ani biler, ani naşı oldu, свидетель o Hristosun, da, свидетель Hristosun yaşamasına. Ani Hristos zeetlär, büük zeetlär çekti. Da açan te biz göreriz, ani te muçeniţa İrina var, тоже te hep o te, söleyecez, свидетель. Вот, her birisi annayalım biz te, ani açan nestelär, te bu olay, söleyecez, okuyêrız ondan yaşamaklarına, biz diil lääzım şaşalım. Но biz lääzım görelim burada, ani это bu var свидетельство о вере Христа. Вот te bu satın. Martir olêr insan, görüp kendi gözlerinnän, ondan sora taa pek inan açıklanêr, açılêr insan ürekleri dä, ondan sora çekederlär biri-birlerinä sölemää, nicä klisä kiyatlarında yazılı, nicä, söleyecez, yaşamakta olêr. Bundan sora zeet çekän ayozlu İrina çeketti açık annatmaa Makedoniyanın yaşayannarına İisus Hristos için, onun pek büük kuvedi için. Da bunun için onu gülmää alardılar, çok zeet çekti bu üzerä. Ama ayozlu İrina kırılmadı, atılmadı Allahtan, bitkiyädän kendisini çetin tuttu, nedän sora gökün padişahlıını kazandı. Biz bileriz, ani bu, o, söleyecez, o, ondan sora açan inandı onun aylesi, bobası, anası, inandı hepsi, taa 3000 kişi. Ondan sora o bobası gitti yaşamaa o evä, angısı yaptı İrina, ani yaşasın orada. A bundan sora İrina çeketti annatmaa Hristosun laflarını o dolaylarda, da ona görä уже o da Hristos ona geldi, ani onun yaklaşêr уже bitki vakıtları. Ani o lääzım geçinsin. Biz göreriz, ani nesoy var te bu yaşamak, İrinanın ölä, söleyecez, преданностью, ani gitti, çevirdi bu kadar çok insan. Hepsimiz bileriz, ani raz geldik bu topraa, biz lääzım bundan geçinmää buradan, bu topraktan başka yaşamaa, söleyecez. Onun için lääzım düşünmää, neçin biz yaşêêrız, neçin biz işleeriz, neçin bu kadar kaçêrız. Herbir adam çekedärsä düşünmää bölä, bän sanêrım, ani bulaceklar cuvap. Ani diil sadecä burada cuvap edecez, ama lääzım olacek öbür yaşamakta da Allahın önündä cuvap etmää hepsi yapılmış işlerimiz için bu toprakta. Yakışarsa da büün, boba Daniil, tanıştırasınız bizim siiredicileri, bizi, musaafirleri, duaylan, angısı her yıl okunêr mayın 18-indä, ayozlu büük zeet çekän İrina Makedonskinin anma günündä. Buyurunuz. Okuyacez tropar, angısı var hem büük dua o günü. Агнеца Твоя, Иисусе, Ирина зовет велиим гласом: Тебе женише мой люблю, и Тебе ищущий страдальчествую, и сраспинаюся, и спогребаюся крещению Твоему, и стражду Тебе ради, яко да царствую в Тебе, и умираю за Тя, да и живу с Тобой, но яко жертву непорочную прими мя, с любовью пожершуюся Тебе, Твоя молитвами, яко милостью спаси души наша. Ne soy paalı laflar, boba Daniil, yazılı bu duada? Bu duada biz göreriz, ani var hepsicii İrinanın o yaşamasını, o büük, önemli te o işlär, ani geçirdi o, hem ani o kabletti, nicä siz уже sölediniz, ani gök padişalıını. Bu hem büük var, önemli bir iş herbir insana deyni. Hem dä açan biz anêrız ayozları, to biz lääzım okuyêrız, bileriz onnarın yaşamasını, to biz lääzım görelim, alalım onnardan örnek. Kuvedimizä görä alalım örnek, da savaşmaa хотя бы biraz olmaa, paylaşmaa onnarlan. Benzemää makar ki birazcık. Klisä kiyatların yazılarına görä, ayozlu İrina çevirdi 10 000 inansız hristiannaa. Şaşêrsın tölä, ani uydu ona, yakıştı ona, bilä-bilä neçin yaşêêrsın, çevirmää insannarı da, te 10 000 insan inandı ona. Da oldular hristian. Onnar da ileri dooru ilerlettilär Allahın laflarını, angıları etiştilär bizä büünkü günädän, boba Daniil. İsteerim sölemää, ani bu 10 000, 10 000-dän bitmeer. O taa bekim gider, o inan, angısı ayoz Irina koydu, ölä söleyecez, bir ekincik, angısı da te verdi, ölä söleyecez, ne isteerlär, bereketleri. Öte hep verer o bereketleri her asirä, asirdän asirä. Bu var bizä dä, nicä bän söledim, örnek. Ani biz savaşalım, biz dä savaşalım ötää dooru ilerletmää bizim inanımı. Ani biz dä savaşalım, diil sade bizim yapalım tölä bir neki, ölä söleyecez, bir vakuum da durmaa orada, ani bän gideyim kliseyä, tutayım oruç, no sölemää başkasına da, sölemää, üüretmää kendi uşaklarımıza, üüretmää kendi primerini, ölä söleyecez, ani görüp tä sana desinnär insannar, ani te bu insan kliseci insan. Diil ani klisedä biz götüreriz kendimizi bir türlü, a çıkêrız dışarda başka türlü. Vot, açan biz olacez действительно, ölä söleyecez, ani biz hristian, angısı savaşêrız tutmaa da ilerletmää bizim inanımızı, dinimizi, ozaman olacek, bizim dä olacek pay, ölä söleyecez, bir ekincik orada, ani ilerletmää Hristosun dinini. Bu kadar üzlärlän asir bizim dedelerimiz geçirmişlär bizä bu inanı, hristiannıı. Bizim dä borcumuz, elbetki, geçirmää onu bizim uşaklarıma, bizim unukalarına. Onnar da lääzım kendi sıralarında ilerletsinnär bu işi. Çünkü hristiannık yok nasıl kaybelsin bu topraktan, ne kadar toprak yaşayacek. Yaşêêr. Dooru söleersiniz. Açan Allah açıkladı ayozlu İrinaya onun topraktan geçinmesi için, o gitti bir taştan lama, rusça demää peşçeraya, angısı bulunardı Efesa kasabasının yanında. Onun yalvarmasına görä lam yıvılıydı taşlarlan. Dördüncü gündä ayozlu İrinanın dostları geldilär lama, açıp onu, bulmadılar onda zeet çekenin güüdesini. Ozaman hepsi annadılar, ani Allah kaldırdı onu göklerä. Nesoy şaşılacek iş. Göreriz, ani Hristos kendi uçeniklerini, söleyecez ölä, kendi o insannarı, angıları söleerlär onun için lafları, onnarı kimsey brakmêêr. Hepsinä var erleştirilmiş er. Da bu İrina da, göreriz, ani onun da vardı bir parça eri. Ani o kadar zeetlär çekti, çok zeetlär çekti İrina. Da onnara oldu ölä bir, söleyecez, bir nışan, ani Hristos da alsın onu kendi gök padişalıına. Ani biz dä görelim, savaşalım hem dä inanmaa bu İrinaya. İnanmaa, ani o da var bizä bir örnek, var bizä bir yol, angısı götürer orayı, nereyi o gitti, nereyi Hristos onu aldı. O var gök padişalıı. Artık saklamayacez, ani açan herbir insana, bu sırada bana da, allem, açan islää, unudêrız Allahı, unudêrız Onun kuvedini, Onun laflarını, Onun yaptıklarını, Onun zeetlerini. Sade açan zor, ozaman biz çekederiz dönmää Allaha da yalvarmaa, Allah yardımcı olsun. Elbetki, Allah ozaman da bizä uzaldêr elini hem dä yardım eder, çünkü diil bir zaman da geç gelmää Allaha, gelmää kliseyä. Boba Daniil, söleseniz, büünkü günnär ne kadar insan geler, yaraştırarak söleyecez başka yıllarlan. Geler mi insan konkalarını almaa klisedä? Gelerlär mi dualarda paalı bulunmaa? Lääzım sölemää saa ol herbir insana, angısı unutmêêr Allahı, unutmêêr Allahın evini. Elbetki, ona hepsi savaşêrlar gelmää kliseyä. Kimin var vakıdı, durêr, kimin yok pek vakıdı, kim lääzım gitsin işä, no o hep savaşêr gelmää, yakmaa bir mumcaaz, da sora gitmää, almaa, ölä söleyecez, izin Allahtan da gitmää işä. Kimin var vakıdı, insana şükür Allaha, gelerlär, dua ederlär. Şindi bizä nicä uje horuçlar, horuç gitmeer. Taa az insan komkasını alêr, no pazarlar günü var. Şükür Allaha. Horuçta da insannar alêrlar komkalarını, şükür Allaha. Yok neyä gücenmää, lääzım sölemää, ani, no bizä dä diil lääzım indirmää ellerimizi, lääzım taa dooru işlemää. Ani insan da savaşsın annamaa Hristosu, bilmää, ne brakêr o, ne verdi o bizä, ne suylan o bizä verer bizä içmää, ani o biz dä savaşalım gitmää taa dooru. Söleseniz, nedän lääzım çeketsin herbir hristianın günü? Herbir hristianın günü, nicä söleer ayoz bobalar, lääzım çeketsin duadan. Duadan, sölemää, açan uyanêrsın, hem sölemää, ani şükür etmää, ani Allah verdi da geçirdik bu geceyi, da biz karşı ettik bu günü. Çünkü biz bilmeeriz, naşey olacek bizimnän sabaalän, karşı edecez biz o günü, osa karşı etmeyecez. Bizä deyni var bu pek büük, ölä söleyecez, tayna, naşey olacek bizimnän sabaa. No biz lääzım bilelim, çok bilelim, ani esli Hristos söledi dä, verdi dä, vot biz dä lääzım savaşalım tutmaa. Vot herbir gün bizdä lääzım çeketsin duadan. Esli bizim günümüz çeketecek duadan, to ölä dä duaylan geçecek bütün gün. Da bizim yaşamamız da biz annamayız, nicä o geçer dä ölä kolay, ilin, kimärkerä zorluksuz. A açan biz bölä unudêrız Allahı, to bizä naşey etişmeer. Da biz annamayız, naşey bizä etişmeer. Açan Hristos, açan insan inancı, o bekim biler, ani bän ayırılandım biraz Hristostan, no bän lääzım geleyim geeri Hristosa. A insan, angısı, ölä söleyecez, duuma günündän yok klisedä, gelmeer, ona taa zor. Ona taa zor. No biz burada diil lääzım, ani lääzım bilelim, ani o var, nicä biz söledik, nicä var samaryanka, biraz açıkladık. Ani o var kuru toprak, angısını o da açan işider Hristosun laflarını, ozaman onnarı çeker. Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin aulun içindä bulunêr din okulu. Söleseniz, büünkü günnär çok mu insan geler bu okula? Elbetki, geler büük insannar da, geler uşaklar da. Saa olun, şükür Allaha, gelerlär. Taa zeedä uşaklar mı, osa büük yaşta insannar mı? Uşaklar taa çok. Ama biraz insannarlan bizdä biraz taa, ölä söleyecez, bekim taa zor. Yok orada, biz taa çok lafederiz, açıklêêrız, naşey Evangeliyalar ili zapovedlär geçeriz. O için onnar biraz insannarlan başka temalar, uşaklarlan hep başka türlü. Elbetki, bu taa bir şey söleer onu, ani bir dä yaşta diil geç gelmää Allaha. Allah herzaman bekleer, hepsi ortodoks kliselerin kapuları açık. Dooru söleersiniz. Hem dä ölä söleyecez taa bir dä, ani bizim şkolada, bizim klisemdä şkolamızda, o da açık her pazar, subota, pazar uşaklara, angıları bekim isteerlär, no beki utanêrlar, no klisenin kapuları açık, ona gelsinnär, sölesinnär, biz onnarı kabledecez hepsini. İki gün aftada, ölä mi? Cumartesi hem pazar günü. Cumartesi hem pazar günü. Kaç saatta var nasıl gelsinnär bu yana? 1 saat gider, 1,5 saat gider, saat 11-dä çekeder, 12-dä. Orada uje var grafik. Elbetki, uşakları lääzım taa küçüklüündän terbiya etmää Allaha. Ne var islää bu şkolada, ölä söleyecez, ani onnar naş üürenerlär, onnar geçerlär şkoladan, onnar evdä bunnar kabletmeyeceklär. A esli uşak küçüktän bu işlär üürener, kableder, to tutacek bütün yaşamanda, ani o geldi bu şkolaya, naş o geçti, naş o üürendi, bilecek dooru dua etmää, o var lääzım bilmää, annamaa, ani lääzım dooru dua etmää dä. Uşaklar üürenerlär dooru dua etmää dä orada. Nicä götürmää kendi, ölä söleyecez, inanını. Dönüp geeri okuldan evä, annadêrlar analarına, bobalarına, dostlarına, Allahın lafları ilerleer. Uşaklarda hep başka türlü geçer bu dialoglar, da onnar taa kolay peredavay ederlär, elbetki. Söleseniz, taa zeedä uşaklar neylän meraklanêrlar derslerdä? Bän düşünerim, ani onnar taa pek meraklanêrlar, açan var, yaklaşêr te büük, ölä söleyecez, Paskelä günnär, ili yortular, ili açan var Kreçunnar, da onnar hepsi üürenerlär bir şiirlär, ili sţenka yapêrlar. Ozaman onnar toplanıp da yapêrlar bu, taa çok, taa interes onnara geçer. Hem dä onnar s, ölä söleyecez, entuziazm bunnara yaklaşêrlar. A baba Daniil, söleseniz, kaç yaşından var nasıl gelsinnär uşaklar okula, bulunsunnar, söleyecez, derslerdä? 6-7 yaşından yukarı gelsinnär. Taa zeedä Komrat kasabasından geler? Elbetki, hepsi kasabadan. Komrattan. Elbetki, sizin büün var kolayınız, çünkü annattınız ayozlu, büük zeet çekän İrina Makedonskinin yaşamasından. Kutlayasınız hepsi İrinaları, kim o taşıyêr bu paalı ayozun adını. Buyurunuz. İsteerim kutlamaa herbir insanı, herbir karı, angısı taşıyêr bu gözäl ad, angısı var İrina. İsteerim, ani siz dä görüp tä onun yaşamasını, annasınız, inanasınız Allaha, esli bilmeersiniz, ani olmaa Allahlan bilä yanaşık. Biz gördük, ani onun yaşamasından, ani diil geç yaklaşmaa Allahın evinä, imenno Allaha. Çünkü, nu, diil beklemää dä, açan olêr zor vakıtlar, ölä savaşmaa yaklaşmaa. Açan biz, nicä biz kablederiz bizim vatizliimizi, nicä bizi üürederlär savaşmaa, birleşmää Hristoslan. Biz herbir İrinayı isteerim, ani onnarda da olsun, ölä söleyecez, ölä kaavi inan, saalık hem dä uzun ömür. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, taa bir sıra isteerim aklınıza getirmää, ani büünkü kolbermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä. Soruşlarımızı, angıları baalıydılar İisus Hristosun buluşmasınnan Samaryankaylan hem dä Ayozlu İrina Makedonskinin anma gününnän, cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba Daniel. Biz dä Gagauziya radio televizionun cümlä kompaniyanın uzmannarın hepsinin adından kutlêêrız hepsi İrinaları onnarın ayozun gününnän. Bizim kolegamız da var, İrina Karaman. Allah hepsinä baaşlasın saalık, uzun ömür, usluluk dünnedä, varlık, ii bereket, hem dä herzaman Allah korusun hepsimizi, bizi. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun. Hristos anviyat, Hristos dirildi, Hristos воскрес! Kına dirildi, воистину воскресе, Adevărat a înviat.